Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe onorá aijja Gaza, Filistinor West Bank, Gaza duniya elakar mazé hálot ókkol solér inor babote hoiyum. Hás gorí bái Israel torfóttu bóle ek behomot mazé, ek behomot West Bank ottún Gazar elakar no, West Bank ot ziyan state asé kule, ek behomot 10 zon lóti Filistini manúicoré giraftar goijjé hoiyóre hoiben. Hozon? 10 zon lóti Filistini manúic giraftar goijjé, ar tará giraftar goijjé de hono dhári zair manúic ónore giraftar goijjé de no. Endilla tará giyé de raid solai, manúic ókkolore maijjé, dóijje, andasa laiggé de, endilla zun asé ónore ki goijjé? Giraftar goijjé. Endilla aró bout mucaille, military ókkole beca beci mucaille West Bank or mazé, kintu 10 cót manúic giraftar ó goijjé, raid ó goijjé. Tóbe hás gorí Israel torfóttu sirif Gaza mazé gorér de no zulum, West Bank or mazé beca beci zulum ókkol gorér, beca beci zulum ókkol gorér. Tóbe hás gorí onorár muúntu areggúa video rakím sobut hísafe, zibár mazé onorá sailé dekíba de Israelor ki ókkol bái, IDF ókkol, military ókkole Filistini manúic ókkolor zin gór ókkol asé West Bank or elakar mazé, onorá West Bank or zulum gorér de inor hotá hoóidde. West Bank elakar mazé zin ki ókkol asé bái, gór ókkol asé, inore báñgir ar ze tará manúic ókkol asé tarár góttun nalai di félai, tarár góror uzu zaito no der bái, tarár loi zogora gorér Filistini bura manúic ókkolore. Onorá cúndor gorí dekíba, onorá zogora hoijja de, Israelor IDF loiyóre, endilla ki gorér Filistini manúic loi hoijja der, onorá yar fisót zodi faro goró dekó de, onorá dekíba sura tagari loi gór báñgir de, onorá video só. بدنا مايم، بدنا مايم، نشتي مايم، نشتي مايم. אין מים בכפר שלנו. זה לא אני, זה לא אני. אין מים בכפר שלנו. זה לא אני. אין מים בכפר שלנו, יש לנו בעלים. זה לא אנחנו. אין לנו מה לעשות עם זה, אבל אתם לא אמרנו שום דבר, לא אמרנו שום דבר. תקשיבו, אם תישארו פה, הם עוד שנייה יבואו ויהיה פה בלאגן. לא, לא, אנחנו הולכים. אז די, לכו, אני לא רוצה בלאגן. עכשיו גם הגיע עוד רכב, אנחנו לא רוצים להיכנס לזה. כל הזמן לא עושים בעיות, היום עושים בעיות. למעלה מותר, למעלה מותר. למה? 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 פה בשטח למה מותר לו? למה לא מותר לי? סתום את הפה. סתום. זהו, נגמר. תהיו מאחורי הכביש. עכשיו יבוא עוד רכב וזה ייראה אחרת. אז בבקשה, בואו נחתוך את זה. אני באמת, אני רוצה לגמור את זה יפה, אני לא רוצה את זה ככה. No, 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 we look different. Tóbe ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde onorá ze sóbir mazé uggúa dekódde asé, íba uggúa Hamasor commander. Toi Israelor torfóttu daba goijjé de, Israelor torfóttu daba goijjé de, ei Hamasor commander íbare añára ki gorí félaiyi, mani mari félaiyi, en hoiyóre daba goijjé bái. Hamasor commander íbare añára mari félaiyi, en hoiyóre Israelor IDF or torfóttu daba goijjé. Onorá ziyán dekóra, sóbi, íbar uottú ziyán onorá seal dekóra, ín óilde Israelor IDF or seal, íba óilde officially Israelor IDF or torfóttu ín elan goijjé de Twitter or mazé, óntu loi onorá dahái nai. Buzón bái na? Íba kiyór commander? Hamasor uggúa commander. Zibare ílla Israelor IDF or torfóttu mari félaiyi hoi daba goijjé. Tóbe ekkán kúcir hóbor óilde, onorá kessú kúcir hóbor hoiyum. Onorá zibá IDF uggúa onorá muúntu sóbir mazé aiccé dekóra, buzón bái, íbare Hamasor torfóttu jahannamot foóñsai diyé, en hoiyóre hoiyé bái. Mani Israele accept goijjé de, ói íte mara giyé, en hoiyóre ki goijjé bái, accept goijjé. Tóbe yar bade arekkán report onorá só, ziyánor mazé hoódde ancto zon yátoba, endilla ancto zon Israelor military yátoba mara giyé yátoba gail óiye, mani ancto zon zun hoóir bái, un mara giyé yátoba gail óiye, mani mun mari tarár uore hamla óiye. Noóile gail, noóile mara, honó ekkán na ekkán óiye, en hoiyóre hoiyé report or mazé, kintu ekkán jinis bái na onorá hoi faro, sáf gorí dehá zar, Hamas loiyóre IDF no faredde yián, Israelor military Hamas loiyóre no faredde yián sáf dehá zar bái. Buzón bái? Toi hás gorí report mutabek bái, yar age zedún report ókkol lok faiyé, ín mutabek ekkán jinis sáf aiccé de, Hamasor torfóttun aijjó foijjonto 40,000 force asé en hoiyóre hoór bái. Hamasor torfóttu aijjó foijjonto 40,000 force asé hoiyóre hoór. Aró report or mazé lok faiyé de, ar beca beci intelligence ókkolor report mutabek, expert ókkolor report mutabek, Hamase noiya noiya aró ki ókkol, manúic ókkolore join gorér en hoiyóre lok faiyé. Kiyólla en hoilé, onorá yar age noiya noiya cúru cúru hoiyé de fúinno, zin ki ókkol bái, maa baf ókkol mara zargói de, fuain ókkol asé, manúic ókkol asé, góror foribar ókkol mori zargói, ítara yó Hamasor group ore zaiyóre join gorér de yiánor zoriya Hamas homiba, mani homibar time or mazé ehón Hamas aró uzan barer. Ítara yó zaiyóre ki gorér de bái, Hamasor group ibare join gorér de yiánolla buli Hamas homer de no, barer de en hoiyóre hoór bái. Tói bái hás gorí onorár muúntu aññí ar hodún hotá hoiyúm, onorár muúntu aññí report or de sobut no rakím, onoráre hoiyúm de aññí ziín aññí dekkí sobut loiyóre aró. Tói bái hás gorí ore ehón yó Middle East or mazé ehón hálot hondilla soler en hoilé, Gazar zibá ceasefire óibo buli hotá hoór, aiyér de sáttat mazé, íba e sáttat óibar hotá accíl. Giyé de háftar mazé óibar hotá accíl, ya háfta zibá soler, ya ibár ahér óibo hoiré hoór. Kintu Israel torfóttu hámla goré de Gaza mazé beci beci hótornak hámla, onora hoi faro, fottí nai report or mazé, hóbor or mazé hoóir. Beca beci manúic mara zar, 100or uore, hár din 100or uore manúic mara zar. Kiyólla hoilé yar age hoito manúic mara no zar, mara giyé. Kintu hár thaimor mazé Israele ceasefire goríbar agottún beca beci hámla goré. Kiyólla hoilé ceasefire Hamase no manibo buli. Hamase ceasefire no manibo buli, Hamasor uore pressure fore fán, Hamasor uore publicor pressure fore fán. Israele zodi ceasefire agottú beca beci zodi hámla ókkol goré de óile, beca beci manúic ókkol gáil ódde óile, duk fadde óile, moredde óile, tobe Hamasor uore ekkán pressure bonibo, betur mazé Hamase mojbur ói zaibo ceasefire goríbolla buli. Israele zendilla hoó endilla, mani Israele zendilla corot raké, endilla corot mutabek Hamas razi ói zaibo. Kiyólla razi ói zaibo de, beca beci manúic ókkol ceasefire agottú beca beci mara cúru goríbo. Ítunor mazé Hamasor uore pressure baribo, fura duniyai Hamasore sinibo, sibibo, hás gorí nizor decor public ókkole sibibo, ceasefire gorí félo, ceasefire goittó thaim tuáñra ceasefire noká goró, Israele zeén hoó eén mani roile goró, añára ar mori no faijjum, eén hoiré decor public zin asé íne Hamasor uore pressure banaibo. Buzzó né? Yíanor zoriya Israele yíanoré faida tuliyóre hár thaimor mazé ceasefire agottú beca beci hámla ókkol goré. Onora yar age zin ceasefire ókkol goijjíl asé, yar age ceasefire ínoré agottú agottú Israele torfóttu beca beci hámla goijjé. Hás gorí bái ekkán hóbor óilde, zibá Iranor torfóttun Amerikar base or uore hámla goijjé Kotoror mazé. Te hámla gorár mazé endilla hodin sobut ókkol aiyér. Te kessú luksán no óiye hoiyóre Amerikar torfóttu hoiyé, mane hoiyóre hámla goijjé de yían bóle añárar kessú luksán no óiye, añára ósi félai faijjí, en ten kintu beca beci óiye, kintu hoileyo, kintu bái yían sobut aiyér, zinot mazé luksán ódde endilla dahá giyé, base or mazé endilla dhoóñr dhoóñr jinis ókkol asé, inor mazé missile foronor zoriya Israel base or beca beci sis ókkol luksán óiye bái hás gorí. Arekkán hotá óilde bái Iranor nuclear or babote hotá ki soler hoón hoilé, hás gorí zibá ki asé, Iranor zibá ki president asé, Masud Pezeshkian, íbar torfóttu hoiyé de, IAEA zibá chief, onorar hoóidde group zibá ttu neeli giyé goi Irane, zibáye Iranor nuclear factory mazé sek gorí sai faitto, nuclear banano no banano, endilla group zibá accíl. Te íba ttu neeli goi, kiyólla neeli goi, yar age onorar hóbor tói de, íbar group or zibá director asé, zibá chief asé, íbar torfóttun misá report bair goijjé duniyar muúntu, ar Israelore hotá zin Iranor factory t zaiyóre, Iranor, sorry, Iranor zin nuclear facility asé, inor mazé zaiyóre saiyé, sai bade Israelore zaiyóre hoiyé goi, Iranor facility hoçé hoçé, íba uggwá group or director óile íbattún hár decór zin nuclear hotá asé, ítara hoódde óile ítattú secret raká foitto, íte ki goijjé, Israelore zaiyóre hotá ín hoiyé, honó zoriya aijja ettór mamela edún manúic mara giyé Iranor mazé. Toi yíanor zoriya ban gorí di félaiye group íbare. Ban gorónor zoriya, ze somot fura duniyai beca beci hoór, mane Iranore hoódde mane ban no goijjó, IAEA ttu mane group íbattú no neilló, en hoiyóre hoór, en hoilé to kintu ban to gorí félaiye. Ban gorí félaile en hoilé fura duniyai ze somot siber Iranor torfóttu hoiyé de, IAEA ki goijjé, zin hosúri goijjé. Mane IAEA zin munafiki goijjé Iranor loiyóre, ín endilla munafiki no goríbo de yíanor wada gorá foribó hoiyóre hoiyé. Endilla zibonor mazé zodi munafiki no goríbo de yíanor wada goródde óile, endilla ki goijjum? Mane endilla añára abar óde IAEA zibá asé, íbare join gorí fari, en hoiyóre bái íbar torfóttu hoiyé. Toi bái, arekkán onorare hoiyé de, Donald Trump or torfóttu hoiyé de, onora to fúinno tákiba, añár hóbor to añár hoiyé. Donald Trump or torfóttu hoiyé de, aiyér de, mane, hámla gorí bade Iranore din, sis luksán gorí bade, zodi Iranor loi no fare duni dece, etunor mazé Donald Trump or torfóttu deal gorí félaiye, no fare de yíanolla bóli, yá bade Donald Trump or torfóttu añára aiyér de háftar mazé ki ókkol gorí, nuclear or babote Iran loi hotá hoiyum, mocuwara goijjum, en hoiyóre bái Donald Trump or torfóttu hoiyé, kintu yíanor babote zodi Iranor mediattu fusár goijjé, mane Iranor foreign minister ottu zodi media ókkole, beca beci media ókkole fusár goijjé, zodi Iranor foreign minister ze asé íbaye hoiyé, ziba asé íbaye hoódde, Amerikaye zin hoór ín hoók goi, kintu añára ín Donald Trump or, kintu Donald Trump e hoódde, añára Amerikar loi abar meeting ot boiyóre hotá hoibar añárar honó erada nái. Ín hoiyóre añára bilkul kessú hoi no fari, añára ar honikka loi hotá no hoiyum. Añára ar honikka loi meeting no goijjum, kiyólla hoilé nuclear babote meeting kiyólla no goijjum hoilé añára beci cántir sáte Amerikar loi hotá hoóidde thaimor mazé Israel or torfóttu hámla goijjé, Amerikattu hámla goijjé. Endilla Amerikar de Israel añára abar hotá no hoiyum, añárar loi honó añárar dilor mazé erada nái, endilla abar hotá hoibolla hoiyóre hoiyé. Te bái, aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora añár hóbor uore buzi faijjó, házir Middle East or mazé ehón hondilla hálot soler de onora buzi faijjó buli acá gorí. Te bái, onora video gán share gorí support gorí zaiba, onora beci kome comment gorí hoi zaiba. Te zettót faro zettót share gorí support goríba, hár ek bái sai faribólla buli onora share gorí diba. Te bái, aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum.